Karbi Anglong Motorcycle Club along Vice Chief, mate adun Chief lo. Aphrangsi neli dak Upper Deihori arat atum aphan aphrangsi ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Laso angbong neli dak rong asar, lapen amekar atum, dak arat atum aphan ta ning aklong pen akardom pajirlo, kardom. Neli jasemet kethan ponji ke, itum hini vetlo, athe nelitum neli prangjong, nelitum a-founder chief than pon-iklo. Lasi nelitum jasemet kevang ke lahelo, isi ke havar ta mo aphi kapachiniji aphan bang aphan, lapen soni abang abang ke lalo, road safety aphan. Kechengsi lo pu itum tovar dam, pidam lo pute, aphrangsi ini kachipining son thom ahormu do. Itum tovar kehelat tame, English pen pupo stop, chengtong tha pulo he. Look, lang nangpo. Anke go, dam nangpo. Laso son thom ahormu itum ining chipi ponlo pute, accident ji ba pine pu alam ta avelo. Lapen itum jongsi damlo pute kaiketa helmet iphu aphan ke adip dovek nangji. Athe iphu ke kaprek aphu avelo mati di. Mo tong-oi pine pusitame kaprek aphu longlelo mati. Athe laso aphu abang itum arnivang protection do nangji. Lapen itum keng-op ta chethon nangji. Lapen itum gari motor veklo pute aphrangsi itum agari akechok lima ahormu ason dolo ma ave ma, insurance dolo ma ave ma, bike registration dolo ma ave ma, emethang driving license dolo ma ave ma. Ojo lahai ahormu abang itum kachipi akenangsot pusi neli mathadam, pen ako sorkar aron pen ta lahai abang ke akenangsot do pusi kethan dam. Lasi lahai pen itum dolaplo pu itum nahok le dampri dampo tame kaphere ning ason ta ave. Ta lahai le dokoklo pute itum pilo, non non atum ke thana nang, thana along pasangkok, ba tovar along pasangkok le police atum ke nepji kali. Halaso arleng a helmet ave pulo pulote atum pilo, camera he achar pen kami aphoto thek le. Amohor endundetpo, aso mohor endundetpo, bang e online challan nangpidetpo. Pule 2000, 3000 kili pinangkok mati. Lahai pen chepajoi pule itum bang bang e jasemet ke. Helmet do nangpo, keng-op do nangpo, emethang driving license, insurance, lahai akenangsot, RC lahai chipi pon nangpo. Ako non jongsi ilitum lahai chepon plang un-e pusitame isi government pen kapathik a-apps do, hala ke DigiLocker pu. Nanglitum DigiLocker le dolo pute nanglitum agari a-registration number cheber non, Aadhaar pen link non, nangli nahok apirthe damnon, nangli halaso DigiLocker along chingpu non, laso online ni chepaklang ta government atum ke nangliphan nangnep un-elo. Lasi lahai ahormu ta ilitum ining chipi nang, DigiLocker pu. DIGI, anke LOC.